Despues di un periodo largo di dialogo y hasta polarisacion entre Oranjestad y Den Haag riba e tema di supervision di finansa publico, e gobierno di Reino ta yega na un palabracion. Na momento di cumpli cu e interes di Reino pa loke ta e tema di finansa publico, mester keda bon cla cu finansa publico ta keda un asunto nacional. Por haci algo, algun palabracion, pero no via Algemene Maatregel van Rijksbestuur. Pero ora kier mantene un disciplina presupuestario, na e momento aki mester sa si presupuesto 2015 ta cumpli cu e recomendacionnan di CFT y Conseho Consultativo. Prome Minister a conta Staten cu Gobierno ta mira como responsabilidad pa resolve e reto financiero publico. Den e cuadro ey lo tin un monitoreo critico di desaroyo di gasto y entrada pa keda denter di e deficit programa pa e aña aki. Si ta surpasa e deficit lo haci ahustacion, pero si no ta surpas'e no tin motibo pa cansa comunidad cu medida. Esaki ta e balansa cu ta buscando riba e avenida pa un presupuesto di 0.8 di surplus na 2018. E deficit na 2015 por ta maximo 3.7%. Y locual ta bay ta parti di e kader tambe cu ta bin den e landsverordening ta cu nos ta wordo midi na e resultado, señor presidente, no na cua tipo di ahuste nos tin cu haci. Nos tabata hopi cla na na Hulanda, na CFT y otro instancianan cu nos no ta kere den un instancia cu ta bisa bo specificamente bo tin cu subi tal belasting of bo tin cu baha tal belasting. Nos mester worde midi na e resultado final, cu si nos a pone cu pa na 2015 nos mester na 3.7%, e ora e entradanan y e gastonan di e presupuesto y di pais Aruba mester por alcansa e meta ey. Esey lo nifica cu lo no tin ningun problema cu e presupuesto. P'esey e monitoreo di gasto y entrada den presupuesto. Den esaki Parlamento por amenda e presupuesto pa yuda cumpli cu e criterio cu Aruba ta stablece den e ley pa e CAFT. Nos ta considera tur recomendacion importante, pero finalmente nos mester worde midi na e begrotingsdeficit cu nos mes a pone, si ta 3.7 e ta pa 2015 y despues ta bay disminuyendo na 2016, 17, esey ta e meetnorm pa nos presupuesto y consehonan tur ta welcome, pero na final ta e Parlamento y e Gobierno aki tin cu dicidi ta cua tipo di ahustenan nos ta haci pa nos logra e mesun meta. Y esey nos por worde midi riba dje y no ariba cua tipo di ahuste nos a haci, pasobra esey ta derecho autonomo di nos Parlamento y di nos Gobierno pa tuma tal decisionnan ariba locual ta trata un con nos ta bay yega e benchmarksnan cu nos a pone. Mester mira si e diferencia si e supervision ta via un colegio di supervision manera e CFT Hulandes of un organo independiente manera un Fiscal Council ora ta midi cumplimento di e criterio y disciplina financiero. E CAFT manera cu e ta institui ta algo temporal caminda cu locual ta wordo trata den tur e presupuestonan ta wordo midi na locual nos mes ta pone den e landsverordening, no mas cu e organo cu ta controla esaki tin otro bevoegdhedennan cu na final ora nos yega na nos propio begrotingskamer nos lo tin un organo cu ta cuadra mucho mas cu nos propio deseo di locual ta trata e autonomia di Parlamento di Aruba y di pais Aruba. Prome Minister ta yama e protocol pa e CAFT un acuerdo di transicion pa yega n'e Fiscal Council. E ta un compromi cu nos a cera pa nos por a sali for di e diferencianan di opinion. Tamen si tin critica, señor Presidente, riba e prome fase aki, Nos tambe ta rekonosé nos mes den e krítika aki. Nos a sera un kompromis pa nos por a resolvé e tema aki ku si el a keda di e forma ku e tabata bayendo, nos ta kere ku e inketut i e daño ku ta hasi ta muchu mas grandi ku trese e klaridat, Pone den e konteksto di nos outonomia ku ta na final ta nos mes ta bai disidí nos mesun kriterianan i nos mesun begrotingskamer, señor presidente, i nos a pone un overgangsfase pa nos por alkansá esei. Giovanni Muller, Noticia Awenochi.